Aphan ponpe aphan neli la neli atum aphan introduction ko. Pu nelitum kedo lapu abangke Diphu District Committee Karbi Lo Charli Asong akehai Paul Terang, Vice President. Lapen ke pu neli along kedo, alangli ke Diphu District Committee along active executive member, Diphu District Committee along akehai Jonason Bey. Lapen ke pu neli lapu la other si kedo, alangli abangke Sir Guru Phangcho, Organizing Secretary, Diphu District Committee. Lapen neli abangke Hare Sona Sing Rongpi, Diphu District Committee along. Lalo pini nelitum labangso athepi mate labangso press meet ajai mekang ni pon alam neli abangke lapulo. Nelitum tongsekot pen pini abangke har executive meeting kapaman ponlo, ladak kapaman ponlo, FBI restaurant along si nelitum video ponlo. Jasemet pen ladak nelitum resolution ke-en pon athepi abangke non puthot labangso District Committee ajakong chepharang puji aphan, lapen labangso ajakong chepharang pen angkur kachesak klingji aphansi puthot kevangji lang arni mate April achiklo date 9 along abangke nelitum joint extended halaso arni kedo ponpo. Halaso arni abangke nelitum prekjam prekjam alongri pen, prekjam prekjam adim pen, labangso adim along keklem kedam abangke inutvet ajakong pen abangke ko-ansi keledam nangji ma ledam un'eji apotsi isi teamwork pen jongsi klemlo pulo tangte koso angdeng si keledam nangji ma ledam unji pu nelitum matha pon si non kevangji lang arni abangke joint extended nelitum dengponpo, 9 arni April, Diphu Club along si nelitum kedo ponpo. Halabangso arni nelitum Diphu District Committee pen pachirpitir pipon bang arui si bang sosia amu doji. Si halaso arni abangke nelitum angkur aphelong mate jakong bang labangso si chipherang pon Diphu District Committee. Lapen abangke halaso arni Diphu District Committee along la isi hini a-vacant mate a-post dolang, halaso arni abang kadokave pen nelitum fill up ponpo, pini abangke nelitum resolution laso sitame dengponlo. Lapen halabangso arni abangke nelitum Central Committee pen sitame nangchetongdunri, lapen district wise pen sitame prekjam prekjam a-district pen, Bokajan district pen chenglok, Bokolia District Committee pen chenglok, Hamren District Committee pen chenglok, Kaziranga District Committee pen chenglok, lapen haladak Sonitpur district along anta nelitum do, Sonitpur district pen an sitame nelitum nangchetongdunji, halaso arni abang nelitum bang aro sosia amu abang doji. Si pini labangso media through pen abang kachini pon abangke one pen.